Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Samri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Baik teman-teman, di tema readingan hari ini saya akan membahaskan terserap energi kamu, dia jadi rindu setengah mati. Teman-teman, hari ini kita akan cuba mengupas siapakah dia, seseorang yang dapat menyerap energi kamu sehingga menyebabkan kalian sering-seringan terkoneksi. Nah, kondisi seperti ini bukan sahaja membuka ruang bagi si dia untuk memikirkan kamu, malahan jika berterusan begini, dia akan semakin merindukan kamu setengah mati. Nah, sama ada dia menerima hakikat ini ataupun cuba menepiskannya. Baiklah, kita teruskan sahaja ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya terapkan bahawa setiap pembacaan memerlukan kebijaksanaan kamu kerana akan ada yang resonate dan akan ada yang tidak. Teman-teman, kita mulakan dengan mengecek dahulu. Siapakah dia, seseorang yang dapat menyerap energi kamu sehingga menyebabkan kalian sering-seringan terkoneksi. Nah, kita cuba lihatkan ya. Siapakah dia? Seseorang yang dapat menyerap energi kamu sehingga menyebabkan kalian sering-seringan terkoneksi. Siapakah dia? Seseorang yang dapat menyerap energi kamu. Ada dua kad yang terbuka di sini teman-teman. It's okay ya, kita shuffle lagi. Siapakah dia? Seseorang yang dapat menyerap energi kamu sehingga menyebabkan kalian sering-seringan terkoneksi. Wow. Saya merasakan orang ini teman-teman ya, secara keseluruhan. Orang ini seperti sangat malas bergerak kepada kamu. Daripada energi Nine of Cups ini ya, menunjukkan orang ini seperti kelihatan ya, tidak maju, tidak mundur dalam hubungan ini. Dia seperti membiarkan kamu memperjuangkan si dia. Tetapi daripada tingkah laku dia ke kamu, saya merasakan orang ini malas gerak. Tidak begitu banyak pergerakan dari orang ini ya. Dan dia juga mempunyai keegoan yang sangat tinggi. Sangat melayan perasaannya sendiri sehingga dia lebih cenderung membiarkan kamu memperjuangkan dia ya. Seperti dia sangat selesa dengan kondisi sekarang dan hanya membiarkan kamu memperjuangkan dia. Dia tidak bergerak ke mana-mana. Dan orang ini sepertinya jika kamu berdiri dengan seseorang yang usianya sepantaran atau masih muda, banyak menghabiskan waktunya di luar bersama dengan rakan-rakan. Nah, untuk kamu yang mungkin berdiri dengan seseorang yang sudah agak dewasa dari segi umurnya atau sepantaran dengan umur kamu, dia mungkin banyak menghabiskan masa bersendirian. Malas gerak, tidak maju, tidak mundur. Tetapi dari segi perasaan, dia sangat berpuas hati dengan kamu. Cuma cenderung tidak memperjuangkan kamu di dalam hubungan ini. Mempunyai keegoan yang luar biasa teman-teman ya, orang ini ya. Kita lihat lagi ya. The Lovers. Teman-teman, dengan kehadiran The Lovers ini ya, menunjukkan dengan jelas ya, bahawa kamu perlu merenungkan hubungan ini baik-baik. Dengan orang ini ya, yang sering-seringan dapat menyerap energi kamu dengan baik. Kerana ada sesuatu yang berlaku di dalam hubungan kamu dengan dia yang memerlukan keprihatinan kamu ataupun kepedulian kamu untuk melihatkan atau merenungkan hubungan ini dengan baik. Ada sesuatu yang seperti ada red flag teman-teman, itu yang saya lihatkan di sini ya. Mungkin ada perubahan yang sedang orang ini berikan kepada kamu ataupun perubahan yang sedang kamu berikan kepada si dia. Tetapi apapun perubahan yang kamu berikan kepada dia atau dia berikan kepada kamu, kamu dengan dia merasakan kenyamanan ya, dengan satu sama lain, saling tertarik, saling jatuh cinta dan merasakan dapat menjadi diri sendiri ya, dengan satu sama lain. Ada kenyamanan
di antara kamu dengan dia. Nah, bersebelahan dengan Nine of Cups ini menunjukkan kamu puas dengan dia, dia juga puas dari segi perasaan dengan kamu, saling jatuh cinta. Tetapi ada sesuatu yang perlu direnungkan di sini. Nah, di sini teman-teman ada kehadiran Pisces, Cancer, Scorpio, dan yang paling kuat Gemini ya, Gemini. Eight of Wands. Teman-teman, orang ini tidak bergerak banyak dalam hubungan ini kerana sebenarnya dia tidak tahu ke mana hala tuju hubungan ini dengan kamu. Dia tidak maju, tidak mundur kerana dia masih sayangkan kamu. Walaupun dia tahu ya, hubungan ini adalah hubungan yang perlu direnungkan baik-baik. Mungkin ya di sini ada perbezaan, contohnya ya, perbezaan di antara usia, agama dan sebagainya, ataupun ada sesuatu yang perlu you really got to look at, seperti perlu direnungkan. Rintangan, perbezaan yang membuatkan dia kerana dia terlalu sayangkan kamu, dia tidak maju, tidak mundur. Kerana dia tidak pasti jika dia bergerak dengan cepat. Sebenarnya ada perasaan yang meledak-ledak ya, ingin menghampiri kamu, mengabari kamu, ingin datang segera kepada kamu. Tetapi tidak pasti ke mana ke arah tuju hubungan ini, membuatkan dia kebingungan. Nah, ini berbalik kepada kad pertama, maka dia hanya duduk dan menanti. Untuk dia yang masih muda sepantaran umurnya dengan kamu, banyak menghabiskan waktu bersama rakan-rakan di luar. Nah, untuk dia yang sudah agak berusia atau sepantaran dengan umur kamu, banyak merenung, banyak menyendiri, menghabiskan waktu di rumah. Walaupun saya menangkap ya, energi orang ini yang sangat suka ya akan udara di luar. Tetapi jika dia sudah agak berumur di sini atau sepantaran dengan kamu, dia banyak menghabiskan masa bersendirian kerana dia tidak tahu bagaimanakah untuk maju di dalam hubungan ini. Tetapi perasaan itu ya, walaupun tidak tahu ke manakah hala tuju hubungan ini, perasaan dia kepada kamu semakin hari semakin bertumbuh. Despite all these differences, walaupun ada perbezaan, rintangan, dia tetap ya seperti perasaan itu semakin hari semakin bertumbuh dengan kamu. Nah, teman-teman, orang ini berjiwa bebas. Ada jiwa keanak-anakan, berjiwa petualangan, masih suka tebar pesona di sini sana, tetapi memang sebenarnya ya sudah jatuh hati dengan kamu. Dia sangat tertarik dengan kamu. Walaupun dia merasakan jika hubungan ini agak berisiko, tidak tahu hala tuju hubungan ini, dia tetap seperti mengambil risiko untuk terus-terusan melamun tentang kamu, mencintai kamu. Nah, ini yang membuatkan dia sering-seringan menyerap energi yang kamu lepaskan. Saya juga menangkap ya seperti kamu dan dia saling dapat menyerap energi satu sama lain. Kamu dengan dia menyadari hubungan ini mungkin berisiko. Tetapi walaupun begitu, tidak tahu arah tuju hubungan ini, orang ini tetap datang dan pergi dalam hidup kamu. Kerana dia begitu nyaman dengan kamu. Sangat nyaman ya, sangat puas hati dengan kenyamanan yang kamu wujudkan di dalam hubungan ini. Kamu sentiasa mewujudkan orang ini ya, seperti kamu men-trigger jiwa innocency dia. Kamu sering membuatkan dia tergoda akan diri kamu, berasa harap-harap cemas dengan kamu. Kamu sentiasa berjaya mewujudkan stimulasi dari segi perasaan orang ini. Nah, apatah lagi jika dia berjiwa keanak-anakan, seperti seorang kanak-kanak yang mendapat aiskrim setiap hari. Nah, ini perasaan yang kamu sering berikan kepada dia. Maka dia sering-seringan ya, walaupun ingin mundur, kembali maju kepada kamu. Nah, walaupun tidak tahu ke manakah arah tujuan hubungan ini, tetapi dia tetap ya every day falling in love with you. Kerana stimulasi yang kamu berikan, dia merasakan begitu tergoda akan kehadiran suara kamu dan sebagainya. Tidak kira lah ya, sama ada kamu seorang wanita atau lelaki yang menonton video ini. Kita lihat lagi ya, beberapa di antara kamu di sini mungkin ya, sama ada ini zodiak kamu ataupun zodiak si dia, Pisces, Cancer, Scorpio, Aries, Leo, Sagittarius. Yang paling kuat adalah Gemini dan Aquarius. Setakat ini ya, itu yang paling kuat. Nah, di sini teman-teman, orang ini teman-teman ya, seorang yang sangat sopan dari segi tutur bicaranya. Dia seorang yang sangat gentleman, seorang budiman ya, yang ingin menawarkan cinta si dia buat kamu. Dia seperti sering-seringan ya mempunyai desire untuk datang kepada kamu, menawarkan cintanya kepada kamu. Tutur bicara orang ini sangat sopan teman-teman. Tetapi saya juga menangkap ya energi sedikit kurang sabaran, dan jika dia meledak-ledak kemarahan,
that is another story ya. Tetapi dengan kamu ya, tutur bicaranya sangat sopan, sangat lembut. Dia tahu kata-kata yang indah untuk menarget hati kamu dengan tepat. Dan dia tahu ya, manakah titik kelemahan, titik kekuatan diri kamu, maka dia dapat tackle kamu dengan lebih baik lagi. Ada keinginan saat ini untuk melawan arus ya, untuk datang kepada kamu, menawarkan sesuatu. Mungkin ingin menawarkan cintanya. Jika ini hubungan baru, orang ini masih ingin mendekati kamu dengan lebih rapat lagi, untuk mengenali kamu dengan lebih jauh, dengan lebih baik. Ingin berbicara hati ke hati untuk mengenali hati budi masing-masing. Jikalau ini orang yang sudah kamu kenali, dia masih ingin menawarkan cintanya kepada kamu. Ya, ingin datang kepada kamu dan ingin menawarkan sebuah cinta kepada kamu. Nah, teman-teman, orang ini ya, teman-teman, seorang yang banyak memendam rasa, banyak kekesalan di dalam hidupnya. Mungkin dia pernah dituntut, disudutkan, ataupun diharapkan, diandalkan untuk melakukan sesuatu, tetapi tidak terlaksana. Dia gagal melakukan sesuatu yang diharapkan. Nah, ini ya merupakan penyesalan yang sudah dibawa di fikirannya sudah bertahun-tahun. Nah, mungkin kamu baru mengenali orang ini. Contohnya mungkin ini hubungan baru. Tetapi apa yang tidak kamu ketahui, banyak penyesalan di dalam hatinya. Kelihatannya di luar orang ini kuat, baik-baik saja. Seorang yang penuh bersemangat. Tetapi ada jiwa yang tersembunyi di dalam orang ini yang tidak terlihat oleh kamu. Beberapa di antara kamu ya tidak mengenali dia dengan begitu baik ketimbang dia mengenali kamu. Orang ini dapat membaca fikiran kamu, dapat membaca body language kamu. Cuma dia buat-buat tidak tahu. Seperti playing dumb, tetapi dia menyedari ya, dapat membaca kamu dari lirikan wajah kamu, lirikan mata kamu, bahasa tubuh kamu. Tetapi sedikit yang kamu ketahui tentang orang ini. Nah, apatah lagi mengenai trauma-traumasi dia di masa lalu. Saya menangkap beberapa di antara kamu, jika kamu berdiri dengan seorang single, mungkin orang ini sudah terlepas ya, banyak terlepas peluang, mungkin belum pernah bernikah, masih belum bertemukan jodoh yang tepat, banyak penyesalan di dalam hatinya. Jikalau kamu bertemu dengan seseorang yang sudah memiliki pasangan, dia tidak begitu bahagia dengan pasangannya. Mungkin ada sesuatu yang terjadi ya, yang membuatkan dia merasa begitu, energinya begitu teruras. Seperti dia cuba memperbaiki, tetapi lebih diperbaiki tidak menjadi. Seperti tikus memperbaiki labu ya. Ini istilah di Malaysia ya. Ingin memperbaiki sesuatu, lebih diperbaiki, lebih buruk jadinya. Maka dia membawa banyak penyesalan. Dia merasakan ditindas oleh orang-orang di sekelilingnya. Tidak ada orang yang memahami perasaan si dia. Nah, sudah tentu ya, tidak akan ada orang yang memahami kerana dia memendamkan trauma-trauma ini, kekesalan ini, rasa susah hati. Walaupun ada kegembiraan, baik perkara-perkara yang membuatkan dia sakit hati, sedih, dipendamkan sahaja. Orang ini sukar move on dari masa lalunya atau memegang kepada memori-memori yang menyakitkan. Contoh lain ya, seperti mungkin dia kehilangan keluarga tersayang, ibu atau ayah ya, sosok yang rapat dengan si dia. Dia membawa memori ini sehinggalah sekarang. Ketika bersama kamu ya, jika dia mencintai kamu, jika kamu seorang sosok wanita yang menonton, dia seperti menganggap kasih sayang itu datang dari seorang ibunya yang sudah pergi meninggalkan. Nah, jikalau kamu seorang gentleman, seorang lelaki yang menonton, dia menganggap kamu ini seperti father figure, seorang sosok ayah kepada si dia. Nah, saya menangkap energi yang seperti itu. Kita lihat lagi teman-teman ya. Wow, orang ini teman-teman ya, sangat bergairah, sangat tertarik dengan kamu. Seseorang yang datang dan pergi dengan cepat. Ya, berlandaskan seperti seorang yang tergesa-gesa, pergerakan yang cepat. Pergerakan bukan saja pergerakan yang cepat, hati dia juga seperti Eight of Wands ini sangat bergairah, sangat jatuh cinta dengan kamu. Sesuatu yang kamu wujudkan di hubungan ini ya, membuatkan dia terstimulasi akan diri kamu. Nah, tetapi masalahnya teman-teman, orang ini banyak mengetahui tentang kamu. Apabila kamu bertanyakan tentang si dia, dia akan cuba tutupi. Seperti membina jarak agar kamu tidak mengetahui banyak tentang si dia. Ini energi Leo yang paling kuat ya. Ada sisi keanak-anakan. Orang ini tidak konsisten dalam sebuah hubungan. Tidak konsisten. Nah, ini berlandaskan apa?
jiwa petualangan si dia, perbezaan di antara kamu dengan dia, dan dia banyak hidup di trauma di masa lalu. Mungkin ya, banyak kegagalan percintaan di masa lalu yang membuatkan dia menjadi orang yang lebih berhati-hati, guarded akan perasaannya. Tetapi saya boleh pastikan, dengan kad pertama dan terakhir ini, menunjukkan orang yang benar-benar jatuh cinta dengan kamu. Ada ketertarikan yang kuat, saling jatuh cinta di antara satu sama lain ya. Energi api begitu kuat di sini, menunjukkan cinta yang berapi-api. Masalahnya apa teman-teman? Dia sedikit kurang konsisten. Hubungan yang tarik hulur, hubungan yang on off, tidak ada kejelasan. Jika bertanyakan kepada perasaan, dia merasakan kamu seperti menyudutkan dia, kemudiannya dia akan hilang. Nah, ketika dia merindukan kamu, memikirkan kamu, dia akan menunggang kudanya dengan cepat kembali mencari kamu. Maka orang ini datang dan pergi. Nah, di zaman sekarang, orang tidak menunggang kuda, dia akan menaiki motosikalnya atau mobilnya, kenderaannya dan datang kepada kamu. Itu maksud saya, membawa perasaan yang harap-harap cemas bersama-sama si dia. Nah, teman-teman, ini adalah sedikit ya, gambaran kasar seseorang yang dapat menyerap energi kamu sehingga membuatkan dia ini, energi si dia ini sering-seringan terkoneksi dengan energi kamu, sehingga membuka ruang ya bagi si dia merindukan kamu setengah mati. Nah, teman-teman, bottom of the deck di sini ada Taurus yang paling kuat ya. Seseorang yang merasakan kamu adalah orang yang paling sempurna buat si dia. Tidak perlu lagi ya kelain hati, walaupun mungkin dia berjiwa petualangan, masih lagi mengenali orang lain, tetapi dari segi hati dia tidak begitu mudah memberikan hatinya kepada orang lain. Maka secara tidak menyedari ya, orang ini ada sisi komitmen dengan kamu. Dia tidak menyedari yang dia seperti ada sisi berkomitmen dengan kamu kerana dia sangat menyayangi kamu. Saling menyayangi, saling jatuh cinta, saling melihatkan satu sama lain sebagai sebuah package yang lengkap. Sebuah sesuatu yang benar-benar perfect. A picture perfect di antara kamu dan dia. Dia menjadikan kamu, dia menganggap kamu ratunya di hati si dia, dan kamu menganggap dia seperti seorang raja di hati kamu. Nah, terbalikkan ya, energi ini jika terpulang ya, sama ada kamu seorang wanita ataupun lelaki yang menonton. Yang pasti teman-teman ya, orang ini jika dia mempunyai kemapanan ataupun keuangan, dia akan menghabiskan uang itu kepada kamu. Dia tidak pelit. Nah, tetapi di sini saya menangkap energi sedikit ya, sama ada kamu atau dia yang ada kalanya bersikap boros, suka shopping ya, mungkin jarang shopping tetapi sekali pergi shopping, wow, banyak yang dikeluarkan. Nah, ini tidak seimbang. Lebih baik keluar setiap hari, window shopping, melihatkan, hanya membelikan sesuatu yang perlu. Saya menangkap energi orang yang seperti like to spoil you. Either you like to spoil this person, ataupun dia sangat suka ya, terlalu memanjakan kamu sehingga mengeluarkan uang. Kerana dia merasakan kamu ini orang yang sepatutnya ya, pantas dicintai, pantas dihabiskan uang bersama. Nah, di sini juga kerana kewujudan ataupun kehadiran kamu di dalam hidupnya, saya menangkap energi seperti keberuntungan ya, kelimpahan, keberkahan. Tanpa kamu teman-teman, semua ini hilang. Saya merasakan orang ini merasakan begitu beruntung ya, dapat mengenali kamu seperti membawa rezeki bagi si dia. Baik teman-teman, kita lihatkan dengan lebih jauh sedikit ya. Daripada energi kasar ini, selain daripada seseorang ya di sini yang dapat menyerap atau merasakan energi kamu, apakah lagi yang membuatkan si dia rindu setengah mati terhadap diri kamu saat ini? Kita cuba lihatkan. Mengapakah orang ini rindu setengah mati terhadap diri kamu? Apakah yang membuatkan dia rindu setengah mati akan diri kamu saat ini? Teman-teman, mungkin semua kad ini ya tidak akan resonate dengan kondisi kamu. Kamu tidak perlu sedih ataupun risau ya, jangan buat pusing. Ambil mana yang resonate sahaja. Nah, jika tidak ada pun yang resonate, jangan cuba paksakan atau cuba cocok-cocokkan ya energi yang tidak sesuai dengan kamu. Kerana ini adalah general reading, pembacaan umum, menarik ramai energi orang ya, maka mungkin ya agak sukar untuk resonate dengan kondisi kamu. Nah, teman-teman, di sini kita lihatkan lagi ya. Apakah lagi yang menyerap ataupun selain daripada dapat menyerap, merasakan energi kamu, apakah yang membuatkan si dia rindu setengah mati terhadap diri kamu di sini? Wow. Ada energi blame. I accept responsibility for my well-being.
Teman-teman, saya merasakan ini sangat sinkron dengan Five of Cups ini ya. Seseorang yang sebenarnya ya membawa energi penyesalan sehinggalah saat ini. Nah, ini boleh jadi apa saja. Jikalau ini hubungan baru, dia kesal, dia menyalahkan dirinya, tidak dapat ya dengan terang-terangan mengutarakan perasaan yang dia miliki untuk kamu. Mungkin di sini ada halangan, tidak mendapat dukungan, mungkin ada perbezaan agama dan sebagainya, membuatkan dia terpaksa menyembunyikan perasaannya kepada kamu. Nah, itu untuk contoh hubungan baru. Jika ini hubungan lama ataupun energi mantan ya, dia menyalahkan dirinya. Nah, jika dia terus-terusan begini, tertunduk dengan kesalahan dia tidak menyalahkan kamu. Dia menyalahkan tindakan dia dengan pergi meninggalkan, memblokir. Mungkin ada yang pergi meninggalkan keluarga, anak-anak, tidak memberi nafkah dan sebagainya. Ataupun energi pasangan kamu yang sedang berada di luar negara, terpaksa pergi kerana mungkin ini pasangan kamu sendiri ya, yang terpisah kerana pekerjaan. Dia mungkin lebih memilih pekerjaan ketimbang kamu kerana keuangan itu sangat penting. Dia menyalahkan dirinya. Dia tidak menyalahkan kamu. Dan sering-seringan apabila merindukan kamu, wujudlah ya perasaan ingin menyalahkan dirinya sendiri. Nah, dia terfikir jika dia tidak memilih pekerjaan, tidak memilih uang, mungkin dia tidak akan terpisah dengan kamu. Jika dia berfikir dengan cara baik dan menyelesaikan masalah ini dari mula lagi, mungkin dia tidak terpisah dengan kamu. Maka sering-seringan menyalahkan dirinya membuatkan dia semakin hari dapat menyerap energi kamu dengan baik. Kerana kesalahan ini ya, menyalahkan dirinya ini seperti sering-seringan berputar di hati dan fikirannya. Nah, ini yang membuatkan dia ya, ketika dia sering-seringan menyalahkan dirinya, dengan secara tidak langsung dia memikirkan kamu, merindukan ya memori-memori indah yang bersama, apa yang tidak dia lakukan, tanggungjawab yang tidak dilakukan dengan baik. Nah, untuk hubungan baru, mungkin dia merasakan ya, dia berlaku tidak adil. Kamu begitu mencintainya dengan tulus contohnya, dan dia tidak dapat membalas rasa cinta ini, walaupun dia mungkin ingin membalas cinta ini, ingin mencari kamu, ingin menawarkan cinta, tetapi dia tidak dapat melakukan ini atas alasan-alasan mungkin perbezaan dan sebagainya. Self-esteem, teman-teman, ada kalanya ya, orang ini seperti berada di titik terendah. Ada kalanya keyakinan dirinya begitu tinggi, ada kalanya keesokan harinya begitu murung dan begitu mudi. Ketika dia merindukan kamu, menyalahkan dirinya, bersebelahan dengan blame ya, membuatkan kepercayaan dirinya turun. Dia mungkin berada di posisi terendah dia saat ini, dan dia seperti merasa kehilangan kamu, menyia-nyiakan kamu sebelum ini, meremehkan hubungan ini, memperlekehkan kamu, dan kini ketika dia menyalahkan dirinya, baru dia menyadari ya, bahawasanya dia memerlukan orang seperti kamu. Mungkin saat ini ya, dia memiliki orang yang paling cantik, yang paling tampan. Tetapi kenyamanan itu sangat berbeza. Rasa cinta sejati itu sangat berbeza dengan apa yang kamu berikan. Tidak sama dengan cewek yang paling cantik bersama dirinya saat ini, ataupun lelaki yang paling handsome, paling tampan. Kenyamanan itu berbeza. Ini membuatkan dia berfikir, sering-seringan terkoneksi, menyerap energi kamu, membuatkan dia rindu setengah mati akan diri kamu. Tetapi saya menangkap energi ya, ada yang cuba menepiskan, tidak mahu menerima hakikat yang dia sedang merindukan kamu, kerana kegalauan ini menghantui dia sehingga dia tidak dapat memfokuskan kepada pekerjaannya ataupun kehidupan sehariannya, aktivitasnya. Contoh ya, mungkin dia mempunyai hobi untuk bermain golf, atau dia mempunyai hobi untuk bermain bola sepak, atau dia mempunyai hobi untuk pergi memancing, atau dia mungkin mempunyai hobi untuk berjogging, apapun hobi dia, pergi ke gym, berolahraga. Sewaktu dia melakukan aktivitas ini, terganggu, tidak dapat memfokuskan energi itu sepenuhnya. Walaupun mungkin ya, dia suka berenang, cuba enjoy, main golf, main snooker dan sebagainya, tetapi dia merasakan seperti kehilangan kamu. Ada sesuatu yang went missing, kekosongan di jiwanya, sehingga dia tidak dapat melakukan, walaupun melakukan, sedang menjalankan aktivitas-aktivitas yang sebelum ini memberikan dia sebuah kepuasan. Nah, dia off focus kerana ada sesuatu yang missing, yang hilang di jiwanya. Apabila dia sedari, bila dia bersendirian, memikirkan apakah yang sedang hilang ya,
Nah, kini dia mulai embrace sesuatu yang dia cuba tepis. Cuba menerima yang sebenarnya dia memikirkan kamu. Forgiveness. Sama ada orang ini sedang cuba mendoakan sebuah kemaafan dari diri kamu, atau dia sudah memaafkan kamu, apapun itu. Kamu sesuaikan pembacaan ini dengan kondisi kamu masing-masing. Jangan fokuskan ke orang lain. Fokuskan kepada kondisi kamu. Kerana dengan ini, kamu membantu saya menangkap energi ini dengan tepat. Nah, walaupun ini channel reading, kerana channel saya menerapkan saya akan memberikan kamu vibrasi seperti pembacaan peribadi tanpa bayaran. Jika kamu fokus, bantu saya untuk fokus. Jangan fokuskan kepada energi orang lain. Fokuskan di hati kamu. Kamu dapat merasakan ada 1 atau 2 kad yang akan ada koneksinya dengan jiwa kamu. Nah, ini memerlukan fokus kamu. Tak guna teman-teman kalau kamu pergi membuat pembacaan peribadi sekalipun, mungkin kamu membayar, tetapi kamu tidak fokus, maka pembacaan peribadi juga tidak akan resonate. Kamu hanya akan membazirkan uang. Fokus itu penting. Sangat menguras tenaga, bukan saja daripada tarot reader itu, tetapi juga memerlukan kerjasama kamu. Nah, di sini teman-teman, berbalik kepada tema kita orang ini seperti ingin mendapatkan sebuah kemaafan kamu, dan dia merasakan dia mungkin tidak pernah akan dimaafkan oleh kamu. Nah, ini daripada sudut pandang dia. Mungkin kamu sudah memaafkan dia, tetapi daripada pemahaman dia, kelakuan dan sikap dia ini tidak boleh dimaafkan. Nah, ini yang jadi seperti ini. Sukar untuk move on kerana dia banyak menyalahkan dirinya. Dia seperti very hard on herself, very hard on himself. Dia seperti lebih menyalahkan dirinya dan terbawa-bawa sehinggalah saat ini. Apabila tidak memikirkan kamu, hanya memikirkan kesalahan dia, ini sudah cukup membuatkan dia dapat menyerap energi kamu dengan baik. Sering-seringan terkoneksi. Maka jikalau ada sikap yang seperti ini, maka seperti ingin dimaafkan, menyalahkan dirinya, ini menjatuhkan self-esteem dia, membuatkan keyakinan dirinya semakin berkurangan, kepercayaan yang dia miliki semakin berkurangan terhadap dirinya sendiri. Envy. Saat ini juga mungkin ada perasaan cemburu, iri hati akan kebahagiaan kamu. Nah, di sini banyak yang boleh saya berikan contoh. Jikalau ini cinta yang bersegi-segi, cinta segitiga dan sebagainya, dia mungkin seorang jomblo atau kamu yang seorang single. Dia seperti cemburu akan pasangan kamu. Cemburu yang kamu sudah memiliki pacaran ataupun memiliki suami, isteri begitu. Dia cemburu dengan kebahagiaan kamu yang sepatutnya menjadi kebahagiaan dia. Dia seperti ada energi yang, jikalau ini energi mantan suami atau isteri kamu teman-teman dia rasa dia sudah tersilap langkah meninggalkan kamu. Nah, kini apabila mungkin beberapa di antara kamu kembali bernikah ataupun sebagainya, dia merasakan cemburu yang sangat dalam. Cemburu akan mengapakah dia melepaskan kamu ketika kamu berada di tangannya, menyanyiakan kamu, meremehkan kamu, tidak melayan kamu dengan baik, tidak menghormati kamu, contoh Nah, ini membuatkan dia merasakan terlepas peluang. Sepatutnya kamu ini miliknya dia. Membuatkan dia cemburu. Mungkin sebelum ini contoh lain, kondisi keuangan kamu mungkin sama seperti dia, tetapi kehidupan kamu semakin hari semakin kuat, semakin baik. Dari segi keuangan, penghasilan dan sebagainya, ada keberkahan, dan dia masih di posisi yang sama. Nah, ini membuatkan dia cemburu. Kamu mampu bangkit semula walaupun ditinggalkan, tetapi dia tidak mampu bangkit semula walaupun dia yang pergi meninggalkan dan mencari orang lain. Nah, ini yang bermain di fikiran dia. Secara psikologi teman-teman, orang ini tidak perlu memiliki perasaan yang sama untuk kamu, masih jatuh cinta dan sebagainya. Hanya dengan memiliki perasaan rasa bersalah, seperti disudutkan, membawa trauma, ini sudah cukup baik untuk dia. Jikalau dia tidak dapat keluar dari kekangan ini, akan membuatkan sering-seringan menyerap energi yang berkenaan dengan kamu. Apatah lagi jika perkara ini berkaitan dengan kamu. Jelas teman-teman saya harap kamu faham. Pride. Nah, ini yang saya sebut tadi, kebanggaan diri, ego yang luar biasa, sehingga saat ini mungkin malu untuk menurunkan egonya, tidak mahu menurunkan egonya, membuatkan dia suffer sendirian,
struggle sendirian. Gagal menurunkan egonya, melayan egonya, membuatkan dia suffer itu seperti susah sendirian, teman-teman. Padahal dia sudah merindukan kamu, ingin mencari kamu, ingin kembali meminta maaf dan sebagainya. Tetapi terlalu melayan ego. Mungkin ada yang terlalu menjaga jaim, ya, menjaga image, menjaga harga dirinya. Dia merasakan sudah terlambat. Dia sudah pergi melangkah meninggalkan kamu. Nah, dia yang pergi memilih untuk pergi meninggalkan, takkan dia akan balik. Dia terpaksa, ya, menjilat semula ludahnya. Begitu, ya. Maka dia merasa malu, teman-teman. Jikalau ini adalah tindakan daripada pilihan yang dia sudah lakukan, takkan dia kembali, ya, untuk seperti patah balik. Ini membuatkan dia menjaga harga dirinya, malu, agak sukar untuk menurunkan egonya. Nah, ini akan membuatkan dia suffer, ya, sedih dan merenung, memikirkan nak turunkan ego, malu. Padahal dia sepatutnya dia balik mencari kamu. Nah, ini keegoan yang sukar untuk diturunkan dari orang ini. Kita lihat lagi, teman-teman, ya, grief. Nah, ini yang saya sebutkan tadi, suffering. Suffering tu apa, teman-teman? Perkataan yang tepatnya, ya, seperti merana, ya. Perasaan yang suffering ini seperti merana akan tindakannya sendiri. Padahal walaupun dia sudah memilih untuk pergi, dia boleh saja turunkan egonya, balik mencari kamu, memperjelaskan keadaan, jelaskan mengapa dia bertindak untuk pergi, mengapa dia bertindak untuk menafikan perasaannya, mengapa dia bertindak untuk memblokir kamu. Banyak yang boleh diutarakan. Tetapi dia memilih untuk tidak patah balik. Ini yang membuatkan dia grief, merana, suffering in silence, merana dalam keheningannya. Ni, bersebelahan dengan kad ini, teman-teman. Dia sedih, tunduk dengan rasa malu. Walaupun dia mungkin, ya, membuka hati, membuka diri, membuka peluang untuk mengenali orang lain, ya. Tetapi orang ini saya boleh pastikan tidak begitu mudah memberikan hatinya, sebarangan memberikan hatinya kepada orang lain. Dia sangat terkesan akan cinta kamu. Dia sangat terkesan kerana kelakuan tidak baik si dia kepada kamu. Mungkin ada beberapa yang datang dan pergi memanfaatkan jasa baik kamu, kebaikan hati kamu, memanfaatkan tubuh badan kamu, memanfaatkan keuangan kamu. Orang ini sedar loh, teman-teman. Walaupun dia kelihatan, ya, memberikan gambaran seperti tidak sedar diri, trust me, dia sedar diri. Dia cukup tahu sebenarnya, cuma main-main tidak tahu. Bottom of the deck, trust. Kamu tahu, teman-teman, walau apapun yang dia lakukan kepada kamu, walau apapun kondisi hubungan kamu dan dia saat ini, sama ada ini hubungan baru ataupun hubungan lama, orang ini percaya di dalam hatinya kamu orang yang baik. Ini yang menyebabkan dia envy, sakit hati, cemburu ketika melihatkan kamu bahagia. Sebenarnya kamu mampu move on. Bukan saja kamu mampu move on, kamu mampu memperbaiki kehidupan kamu dengan jauh lebih baik tanpa si dia. Ini yang membuatkan dia kaget. Maka sering-seringan menyerap energi kamu, dan dia juga turut menghantar energi agar kamu seperti dapat merasakan ketukan pintu, ya, di hati kamu seperti, hello, do you still remember me? Apakah kamu masih mengingati si dia ini? Rasa rindu yang sudah tidak tertahankan. Nah, teman-teman, maafkan saya, ya, ketika saya membuatkan penjelasan, ya, saya cenderung tidak suka terburu-buru. Nah, jika kamu merasakan channel ini sering-seringan menghabiskan waktu kamu, jangan ada yang marah-marah, ya. I seek your understanding. Kamu boleh pause video ini, lihatkan di lain hari, ataupun kamu boleh berhentikan saja daripada menonton, ya. Tetapi saya perlukan bantuan untuk kamu yang ingin tahu ataupun penasaran, ya, terhadap perasaan seseorang yang rindu kamu setengah mati. Bantu saya, teman-teman, agar kamu dapat merasakan, ya, daripada pembacaan umum ataupun general reading ini, kamu dapat merasakan vibrasi seperti pembacaan peribadi. Seperti kamu berada di depan saya dan saya sedang membacakan ini personally to you. Saya sanggup menghabiskan masa berjam-jam agar penjelasan ini jelas. Baik, teman-teman, kita lihatkan kepada kad yang seterusnya. No, wait. I change my mind, ya. Sebentar, teman-teman. Kita gunakan kad yang lain, lagi satu. Saya penasaran sedikit, ya. Apakah yang membuatkan orang ini rindu kamu setengah mati? Apakah lagi, ya,
perasaan ataupun situasi yang mendorong perasaan si dia untuk merindukan kamu setengah mati. Kita cuba lihatkan daripada gambaran di sini. Kerana kad ini ada gambar. Ya, because picture paint 1,000 word, gambaran itu akan memberikan kita gambar yang lebih jelas. Kita gunakan kad ini dulu ya. Apakah lagi yang mendorong perasaan si dia dari segi perasaan ya, sehingga merindukan kamu setengah mati di sini? Selain daripada perasaan yang bersalah, keegoan, penyesalan, kita lihatkan daripada gambaran perasaan si dia. Family, wow. Teman-teman, ini okey begini teman-teman, untuk kamu yang hubungan baru, orang ini sudah menganggap kamu ini ya sebahagian dari keluarganya. Nah, ketika hubungan jedah, dia memikirkan kamu. Nah, apatah lagi jika kamu mungkin merupakan seorang single, janda atau duda yang mempunyai anak. Untuk kamu yang tidak mempunyai anak, mungkin dia dan kamu suka anak kecil ya, ada persamaan. Nah, untuk kamu janda dan duda yang mempunyai anak, dia mungkin sedang memikirkan kamu dan anak kamu. Nah, energi ini mungkin terbalik. Mungkin kamu yang single, dia yang janda atau duda yang mempunyai anak seperti itu. Nah, untuk tidak mempunyai anak, kamu dan dia mempunyai satu persamaan, saling menganggap satu sama lain sebagai sebuah keluarga, dan kedua-dua kamu dan dia sangat menyukai anak-anak kecil. Dan apabila memikirkan anak-anak kecil, jika dia terlihat kanak-kanak ya, dia dengan secara otomatis akan memikirkan kamu. Kerana dia tahu kamu juga seorang yang menyukai anak-anak begitu. Nah, untuk energi mantan, isteri atau suami, saya merasakan kamu mungkin pernah sharing anak dengan orang ini, pernah mempunyai anak dengan dia, dan dia membawa energi penyesalan ini di hatinya. Kerana jika dia lihatkan semula ya kepada memori di masa lalu, kamu dengan dia pernah memiliki keluarga yang begitu indah, pernah mempunyai momen-momen yang indah bersama sehingga dikurniakan anak. Nah, ini pertalian kekeluargaan yang membuatkan dia sering menyerap energi kamu. Nah, apatah lagi jika mungkin ada yang kembali bernikah tetapi tidak bahagia dengan pasangan baru, atau berpacaran dengan pasangan baru tetapi tidak bahagia. Nah, ini energi seperti ini. Anak-anak kecil, kekeluargaan, ada rasa bersalah, ingin meminta maaf, kecemburuan, kebanggaan, keegoan, perasaan yang merana, ini yang membuatkan sering terkoneksi dengan energi kamu. Kita lihat lagi ya teman-teman, dari segi perasaannya. Wow, kamu mendapat kad ini 2 kali loh teman-teman. Forgiveness. Kamu lihat 2 kad ini. Perasaan yang seperti sangat merindukan kamu setengah mati ya. Walaupun mungkin beberapa di antara kamu tidak pernah bertemu, tidak pernah mempunyai sentuhan fisik, tetapi dalam lamunan si dia sudah memeluk kamu dan berjuta kali memeluk kamu di sini. Berjuta kali dia melamunkan pelukan dari kamu dan dia memeluk kamu di sini dengan tidak ada rasa seperti keraguan, tidak mahu berkata-kata dan hanya ingin berikan pelukan yang hangat ini. Ini berlandaskan apa? Perasaan ingin memaafkan satu sama lain, meminta maaf, dan kerana kerinduan yang sudah tidak tertahankan. Nah, mengapa saya gunakan kad ini? Kerana ada gambar. Picture paint 1,000 word. Tanpa perlu penjelasan yang lebih ya. Walaupun kamu tidak mendengar, mungkin saya ada masalah audio contohnya. Daripada gambar ini saja kamu sudah boleh faham ya apa yang ingin disampaikan. Kita lihat lagi dari segi perasaannya ke kamu. Nah, teman-teman, kamu lihat daydream. Orang ini memang sering melamunkan ya, memberikan kamu jutaan pelukan, jutaan kemesraan di sini. Sama ada kamu pernah berhubungan fisik ataupun tidak. Nah, apatah lagi jika kamu dengan dia pernah berhubungan fisik. Saya boleh pastikan ya, haba kepanasan cinta itu masih dapat dia lamunkan, dapat dirasakan melalui lamunannya. Orang ini sering merindukan ya sentuhan dari kamu, untuk kamu yang pernah bersentuhan ya. Dan jika tidak pernah bersentuhan, dia melamunkan ini seperti sesuatu ini menjadi kenyataan. It feels like so real, seperti dapat merasakan ya. Contoh lain yang saya berikan ya, jika kamu menonton channel masakan contohnya di YouTube ataupun di television ya, masakan itu begitu sedap teman-teman, walaupun daripada television, kamu seolah-olah dapat menghidu bau masakan itu. Nah, ini yang cuba saya terapkan di sini. Untuk kamu yang tidak pernah mempunyai hubungan fisik, tidak pernah bersentuhan, sehingga dia melamunkan kamu ya kerana rindu yang sudah tidak tertahankan. Rindu kamu setengah mati.
Dia seperti memeluk bantal dan bantal itu adalah kamu. Dapat merasakan seperti benar-benar hampir serupa dengan pelukan yang sebenarnya. Ini teman-teman, dapat menghidu masakan daripada televisyen. Ini memerlukan hati kamu ya untuk memahami apa yang saya cuba sampaikan di sini. Harus gunakan emosi. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya. Caution. Wow, ini membuatkan orang ini ya menahan rindunya setengah mati. Kerana harus bersikap berhati-hati, maka dia cenderung datang dan pergi dalam hidup kamu. Mengapakah dia harus berhati-hati? Nah, mungkin di sini kerana dia pasangan orang. Cinta sembunyi-sembunyi, cinta yang didiamkan. Hanya kamu dan dia sahaja yang tahu. Mungkin tidak mendapat dukungan pakcik, makcik, kakak, abang, ibu, ayah, keluarga. Mungkin ada perbezaan agama. Dia takut jika dia tidak mengawal perasaannya, maka dia tidak akan pernah dapat melepaskan kamu. Nah, merana itu siapa? Yang suffering itu siapa? Dia. Maka dia caution, berhati-hati ketika seperti mengawal perasaannya. Nah, ini masalah utama teman-teman. Jika dia terpaksa mengawal perasaannya, maka ini akan membuatkan dia sudah tidak menahan, sudah tidak tertahan rindunya kepada kamu. Maka orang ini menjadi rindu yang setengah mati. Hari berganti hari, minggu berganti minggu, bulan berganti bulan. Sebelum ini mungkin ya, kamu akan seperti memberi sebuah effort, keupayaan untuk bertemu agar dia dapat melihat kamu. Mungkin ada pertemuan, mungkin kamu akan mengabari. Tiba-tiba beberapa di antara kamu di sini mungkin ya bertekad tak mahu lagi memblokir dia. Tidak mahu melihat dia, tidak mahu berjumpa, tidak mahu berkomunikasi. Nah, ini rindu yang sudah tidak tertahankan. Mungkin dia mengunjung ya, berkunjung kepada tempat-tempat yang kamu sering berkunjung ya, dan dia sudah tidak dapat melihat kamu. Seperti tidak diberikan peluang lagi atau celah untuk memantau kamu dari kejauhan, mendengar suara kamu, bertemu dengan kamu. Kini seperti agak rare, susah sangat untuk bertemu, apatah lagi untuk video call, audio call dan sebagainya. Caution. Membuatkan rindu tidak tertahankan. Kamu berhati-hati dari segi tindakan kamu ke dia, dan dia juga berhati-hati dari segi perasaan dia kepada kamu. Dia cuba berdisiplin, mengawal hatinya agar tidak diberikan sepenuhnya kepada kamu dengan mengalihkan fokus dan energi dia kepada orang lain. Seperti pura-pura melakukan ini, membohongi dirinya sendiri. Nah, ketika dia pulang ke rumah menyedari ya, hakikatnya cara ini tidak berjalan. Cara ini tidak berkesan. Yang dia inginkan adalah kamu. Yang dia sesali adalah kamu. Kerana dia pergi meninggalkan kesalahan, kekasaran yang dia lakukan kepada kamu. Caution. Kita lihat lagi dari segi perasaannya ya. Apakah yang membuatkan si dia ini rindu setengah mati akan diri kamu? String. Teman-teman, beberapa di antara kamu sudah putus. Perhubungan yang seperti digantungkan, putus, tidak ada kejelasan, tetapi perasaan yang masih berapi-api dari satu pihak. Saya lebih melihatkan ini dari pihak si dia. Kerana sebenarnya teman-teman ya, walaupun mungkin dia yang pergi, tetapi dia masih membawa bara cinta ini di hatinya. Dan dia merasakan ya, putus ini tidak diputuskan dengan cara yang baik. Jika kita tidak melaksanakan tugas kita di bumi ini teman-teman ya, tidak menyelesaikan sesuatu itu dengan baik, saya boleh pastikan energi ini akan mengikuti kita bila-bila waktu saja. Dan tidak kiralah mungkin 3 dekad dari sekarang, 30 tahun dari sekarang, it will still follow you. Maka harus selesaikan sesuatu itu dengan baik. Jika kita mengikhlaskan, jangan cuba mengikhlaskan hanya di bibir. Make sure kamu mampu melakukan benar-benar mengikhlaskan di hati. Jikalau tidak, koneksi ini sangat sukar untuk diputuskan. Energi itu tetap ada teman-teman. Maka di sini mungkin beberapa di antara kamu yang bersikap berhati-hati dan putus ya, putus hubungan, putus koneksi, tetapi tidak putus koneksi dari segi energi kerana sesuatu yang tidak diselesaikan dengan baik. Wow, kamu lihat teman-teman, sudah putus tapi tetap spying ya. Orang ini jika tidak berkomunikasi dengan kamu atau semakin hari semakin kurang berkomunikasi, dia sering memantau kamu dari social media sehingga sudah tidak tertahan rindunya. Apa yang dia lakukan bagi membantu dirinya sendiri, dia tutup online.
bukan untuk membantu kamu, bukan tidak mahu kamu melihat yang dia online, agar dia tidak dihantui dengan perasaan ingin melihat kamu online dengan siapa, waktu apa kamu online. Maka diblokir status online itu. Nah, itu salah satu contoh. Ataupun memblokir kamu completely, menukar nombor handphone, tidak berkomunikasi. Tapi orang ini mungkin menggunakan akaun palsu memantau kamu, kerana walaupun dia sudah cuba blokir, tapi hatinya tidak dapat menahan rindu setengah mati. Dia cuba ingin tahu ya kamu berkomunikasi dengan siapa. Wah, lewat begini masih online dengan siapa. Cuba memantau Facebook kamu, postingan kamu. Nah, apatah lagi jika kamu seorang yang tidak aktif di media sosial, mungkin seperti saya, dia agak sukar untuk mencari tahu ya apa yang kamu lakukan. Tidak dapat melihatkan updatean postingan atau story kamu. Apakah latest news ya, berita terbaru mengenai diri kamu. Orang ini sering melihatkan kepada gambar-gambar kamu di handphone. Jika masih ada gambar, sering seperti ada gambar yang belum di-delete. Ya, mungkin dia mendelete ya 10 gambar, tetapi ada 1-2 gambar yang tidak dia delete, gambar yang dia sayang, gambar yang seperti dia suka tetap akan dia pandang. Nah, ini dari segi perasaan seseorang yang rindu setengah mati terhadap diri kamu. Ini dari segi perasaannya, teman-teman ya. Wow, di sini kamu lihat, teman-teman. Bukan saja seseorang yang dapat menyerap energi kamu dan sering terkoneksi dengan kamu, membuatkan tidak dapat menahan rindu dan rindu setengah mati, tetapi ada soul connection. Wow, ini agak sukar untuk dilepaskan ya. Seseorang yang mempunyai koneksi jiwa dengan kamu di sini, teman-teman. Soul connection. Ada beberapa angka yang ingin saya berikan. Ini mungkin nombor rumah, nombor handphone, nombor kenderaan, nombor ulang tahun, angka ulang tahun maksud saya, ataupun ada angka-angka yang tertentu. Di sini yang saya ingin berikan adalah angka 15, angka 6, angka 42, angka 4, angka 2, angka 1, angka 44, angka 8, angka 25, angka 7, angka 5, angka 11, angka 2 sudah saya sebutkan tadi ya, angka 22, angka 10, 19, angka 1, angka 15, angka 6. Ini mungkin ya berkenaan dengan tarikh ulang tahun pernikahan, perpisahan, tarikh-tarikh tertentu ya, mungkin nombor mobil, kenderaan, alamat rumah, mungkin ada kod-kod tertentu di antara kamu dan dia. Nah, teman-teman, sudah dilihatkan dengan jelas ya, dari gambar saja kamu dapat melihatkan dengan jelas apakah yang diinginkan oleh orang ini yang sudah lagi tidak dapat menahan perasaan rindunya ke kamu ya. Sangat berhati-hati dari segi tindakan dan cuba memantau kamu ya. Ini membuatkan dia tidak bergerak ke arah kamu kerana cuba berhati-hati, maka dia memantau kamu di social media. Nah, teman-teman, seseorang yang sangat ataupun sudah menganggap kamu sebahagian daripada keluarganya atau pernah berkeluarga dengan kamu. Apapun itu, orang ini sangat merindukan kamu, melamunkan kamu dan ingin memberikan sebuah pelukan hangat kepada diri kamu. Teman-teman, kita lihatkan lagi, apakah harapan yang ingin dia wujudkan? Sesuatu yang dia benar-benar lamunkan, ingin jadikan sebuah kenyataan, kedepannya nanti berlandaskan kerinduan yang begitu mendalam ini. Berlandaskan kepada kerinduan yang begitu mendalam ini. Apakah yang dia ingin wujudkan bersama kamu ke depannya nanti? Kerana kerinduan yang sudah tidak dapat ditahankan. Wow, jawapan. Teman-teman, seperti orang ini ya sedang demand and answer. Dia seperti ingin mendapatkan jawapan daripada kamu. Contoh ya, apakah kamu masih menyimpan perasaan untuknya? Apakah kamu masih mengharapkan cintanya? Apakah kamu masih menantikan kepulangan si dia? Apakah masih ada peluang ya untuk memaafkan satu sama lain? Apakah masih ada peluang untuk bertemu satu sama lain di masa hadapan? Nah, ini jawapan. Dan dari sisi yang berbeda, saya merasakan orang ini ingin datang kepada kamu dan memberikan kamu sebuah jawapan yang jelas akan hubungan ini. Itu yang saya rasakan ya. Dia ingin mewujudkan seperti ingin memberikan kamu sebuah jawapan. Kita lihat lagi di sini ya. Wow, kedepannya nanti orang ini sepertinya ingin mengejar kamu ya. Sebelum ini kamu mungkin yang mengejar si dia, mengharapkan dia, tetapi dia mengecewakan kamu, menghampakan kamu. Lepas pergi setelah penyesalan, setelah energi yang diserap, terkoneksi,
menjadi rindu yang setengah mati, baru sedar untuk kembali mengejar. Saya entah mengapa ya, saya merasakan orang ini bersikap pesimis saat ini. Dia seperti bersikap pesimis dan tidak yakin ya, jikalau dikejar nanti apakah masih ada peluang untuk si dia mendekati kamu. Wow teman-teman, ketertarikan bahwa kedepannya nanti orang ini sangat-sangat tertarik dengan diri kamu, tetapi sepertinya saya menarik energi beberapa di antara kamu yang sudah hilang mood ataupun sudah mengikhlaskan si dia, tidak mengharapkan dia lagi ya. Tidak seperti di awal perhubungan, tetapi orang ini pula yang akan mengejar kerana masih memiliki ketertarikan yang begitu kuat terhadap diri kamu. Bantuan, dukungan. Orang ini sepertinya akan tampil ya ke depannya nanti. Mungkin sebelum ini kamu banyak membantu dari segi keuangan, yang seperti memberikan gambaran ya, orang ini memanfaatkan kamu. Dia seperti bakal hadir ke depannya nanti untuk memberikan kamu sebuah dukungan dan bantuan. Kini mungkin ya, berlandaskan energi penyesalan ini, mungkin dia dapat mencari sedikit keuangan teman-teman ya. Dia cuba membelikan kamu sesuatu, cuba mendukung kamu seperti mana kamu membantu si dia. Itu yang saya rasakan di sini. Kita lihat lagi ya. Wow, akan ada kebahagiaan teman-teman ke depannya nanti bersama dengan orang ini. Saya merasakan dia bakal mewujudkan ya kebahagiaan ini dengan kamu. Kebahagiaan yang mungkin tidak pernah dia berikan kepada kamu sebelum ini, menyia-nyiakan kamu, memperlekehkan kamu, taking things for granted ya, seperti taking things for granted akan hubungan ini, mengambil mudah akan hubungan ini. Wow teman-teman, bottom of the deck, hubungan jangka panjang. Orang ini ya seperti mempunyai keinginan untuk menua bersama kamu, sama ada dapat ke jenjang pernikahan ataupun tidak. Dia melihatkan ya, sepatutnya dia menghargai persahabatan ini, menghargai ikatan atau pertalian ini dengan kamu. Dia menyedari tidak seharusnya dia menyia-nyiakan kamu seperti apa yang dia lakukan sebelum ini atas kondisi terpaksa ataupun sebaliknya. Teman-teman, kita lihatkan ya, apakah kiriman cinta dari si dia ke kamu saat ini? Seseorang yang dapat menyerap energi kamu sehingga menjadi rindu setengah mati. Apakah kiriman cinta yang ingin dia utarakan kepada kamu melalui pembacaan hari ini? Kita cuba dengarkan ya. I can feel that you are no longer the same. Wow. Teman-teman, untuk kamu yang mungkin hubungan sedang jedah, sedang putus atau tidak berkomunikasi, atau mungkin kamu bertindak dalam proses untuk pergi meninggalkan, maka kamu tidak banyak mengabari orang ini, ataupun ada yang diblokir, dia dapat merasakannya sama ada dia yang blokir kamu ataupun kamu yang memblokir dia. Tidak kira lah ya, dia dapat menyerap energi ya, selain daripada rindu setengah mati, dia dapat merasakan perubahan di diri kamu teman-teman. Dia merasakan seperti dapat menyerap energi yang kamu sudah berubah. Kamu sudah, jikalau dia kembali cuba mengejar kamu, kamu tidak seperti dulu. Maka dia yang harus mengejar. Perasaan yang kamu miliki kepada dia sudah semakin hari semakin pudar. Dan dia dapat merasakan itu walaupun tidak berbicara dengan kamu. Insomnia because of you. Wow, orang ini akhir-akhir ini bukan saja dapat menyerap energi kamu dan rindu kamu setengah mati, tetapi tidak dapat tidur malam ya. Insomnia. Yalah teman-teman, kalau sudah merindukan setengah mati, mana boleh tidur? Maka dia tidak dapat ya kualiti tidur yang baik di tengah malam kerana dia merindukan kamu ya. Sering memikirkan kamu. Mungkin berlandaskan penyesalan akan apa yang dia lakukan kepada kamu ya. You made me think hard. Nah, kamu tengok teman-teman, kamu lihatkan sendiri ya, sangat sinkron dengan kad-kad yang dibuka. Kamu membuatkan dia benar-benar merenung, memikirkan kamu. Kondisi seperti ini. Dengan orang lain dia tampilkan yang dia baik, dia bahagia. Tetapi kelukaan itu, penyesalan itu dipendamkan saja. Dan ini seperti memakan hatinya ya. Perasaan yang memakan, it's killing himself, it's killing her. Perasaan yang membunuh dia dari dalam teman-teman ya. Kita lihat lagi, mematikan semangatnya, itu maksud saya ya. It's not easy but I know what I'm doing. Sebenarnya ini semua tidak mudah. Apa yang telah berlaku ya, sama ada kamu yang memblokir atau dia yang menghilang, semua ini tidak mudah. Tetapi dia tahu mungkin ini adalah yang paling tepat buat saat ini. Dia tahu apa yang dia lakukan. Kerana saya merasakan orang ini mempunyai perencanaan ya, rancangan untuk melakukan sesuatu di masa hadapan. Cuma mungkin beberapa di antara kamu akan dibuat menunggu, menanti, mungkin bertahun-tahun lamanya.
I'm so attracted to your smile. Wow, sehinggalah saat ini ya, dia tidak pernah melupakan senyuman kamu. Senyuman kamu itu seperti membahagiakan dia, menstimulasikan perasaan dia kepada kamu, dan dia cemburu ya, membayangkan mungkin senyuman ini diberikan kepada orang lain. Saya menangkap energi orang yang benar-benar cemburu jika kamu melemparkan senyuman ini kepada orang lain. Apa pun yang telah dia lakukan, di sini dia ingin terapkan bahawa niatnya adalah sebenarnya berniat baik. I mean well. Tetapi mungkin ya, cara dia sangat salah. Tetapi niat sebenarnya bukan begini. Bukan terjadi seperti keadaan sekarang. Niat yang baik, I mean well. Saya merasakan orang ini menyesal ya. Dia sedar akan tingkah laku dia yang buruk terhadap diri kamu, dan dia seperti cuba memperbaiki keadaan dengan trying to console himself. Dia cuba memujuk hatinya sendiri melalui kata-kata ini. Dia cuba memujuk hatinya yang sebenarnya niat dia baik, cuma mungkin kelakuan, perilaku atau caranya tidak betul. Begitu teman-teman ya, kita lihat lagi. I stayed away for a reason. Buat waktu ini teman-teman, dia mungkin menghindar, memblokir dan sebagainya dari kamu atas alasan-alasan yang tertentu. Ada sebab yang membuatkan dia mungkin menjauh saat ini dari kamu. Nah, itu yang saya tarik dari energy card ini teman-teman ya. Bottom of the deck, we were meant to cross each other's path. Nah, di sini teman-teman dengarkan baik-baik. Saya merasakan melalui pembacaan ini ya, dia tidak mahu kamu menyesal. Dia juga tidak pernah menyesal akan pertemuan dengan kamu, kerana dia merasakannya sudah ditakdirkan untuk kamu berjalan satu jalan dengan dia, melalui jalan yang sama, going through a same journey. Kamu seperti ditakdirkan untuk melalui perjalanannya sebahagian daripada hidup dia bersama. Mungkin tidak lama ya, mungkin satu suku daripada perjalanan hidupnya contohnya ya, tetapi dia merasakan ini sudah menjadi sebuah takdir yang kamu hadir di dalam hidupnya. Maka berpeganglah kepada memori-memori yang indah. Jangan ada yang menyalahkan satu sama lain. Orang ini merasakan sangat bersalah ya, kerana dia merasakan ada yang gantung tanpa tali di sini, dan dia merasakan memang ini adalah kehendak takdir ya, yang kamu dengan dia berjalan bersama di jalan yang sama. Nah, kamu lihat teman-teman, let's not be upset with one and another. Saya baru sebutkan tadi ya, jangan ada yang marah kepada satu sama lain, dan keluar kad ini ya. Janganlah kita menyimpan dendam ya, ada amarah di hati kita buat satu sama lain, kerana kita sudah ditakdirkan ya untuk bertemu ya, melalui ataupun seperti berhadapan dengan satu sama lain. I don't know how to terjemahkan ya, cross each other's path. Maksudnya berjalan di satu jalan yang sama, sudah ditakdirkan untuk bertemu. Dan janganlah ada amarah nanti di hati ya, seperti ingin hubungan yang baik dengan kamu. Dan saya merasakan orang ini yang mempunyai energi penyesalan ini ya, mendoakan yang baik-baik buat kamu. Dan saya juga percaya beberapa di antara kamu di sini juga mendoakan yang baik-baik buat si dia. Wow teman-teman, setelah sekian lama saya juga dapat berjumpa ya dengan initial yang agak besar ini. Sudah dicari di online dan barang yang dihantar pun salah, dan tiba-tiba saya bertembung ya dengan initial ini di mall. Maka kita akan tarik ya, saya akan cuba ambil ya beberapa initial di sini, dan kita lihatkan jikalau ada initial orang ini di sini teman-teman. Di sini ada huruf, saya harap hari ini kelihatan ya, kerana initial ini agak besar dan agak licin untuk dipegang. Ada huruf E, ada huruf J, ada huruf Y. Wow, mungkin ada beberapa yang bernama Ellie di sini ya. I don't know guys, mungkin ada ya, mungkin ada initial seseorang yang bernama Ellie, Elias, I don't know. Dan di sini ada huruf. Nah, saya akan bacakan nanti, kita susun dahulu ya, agar kamu dapat melihat ini dengan jelas. I think this is, it should be W ya, bukan M. Yes, ini baru huruf M. H. Okay, we have R. Teman-teman, saya tidak tahu mengapa ya, saya ini agak pelik teman-teman ya. Saya menangkap sedikit energi ya, bukan semua orang ya. Saya tidak tahu mengapa beberapa di antara kamu atau orang ini. Nah, jikalau energi saya tepat hari ini ya, beberapa di antara si dia ataupun kamu ya sedang duduk di atas kerusi roda.
using a wheelchair. I don't know why. Daripada initial ini saya menangkap energi seseorang yang menggunakan kerusi roda. Mungkin kamu boleh mengabari saya, memberitahu saya di kolom komentar ya. Mungkin orang ini sedang sakit di rumah sakit, ataupun I don't know, mungkin ada yang berlaku, sesuatu yang berlaku di kaki ya. Mungkin ada kecederaan di kaki yang memerlukan orang ini memakai kerusi roda saat ini ya. Sewaktu pembacaan ini dilakukan, sama ada orang ini namanya Elias, Eli, QIS ya. Baik teman-teman, tapi saya menangkap daripada initial ini ada seseorang yang menggunakan kerusi roda, using a wheelchair. I'm not sure teman-teman, sama ada kaki tercedera ataupun mungkin tak larat untuk berdiri ya. Apapun itu teman-teman, huruf E echo J saya terbalik ya. Aduh, ini harus pergi ke sekolah balik ni. Maaf ya teman-teman, J saya terbalik teman-teman. Wah, sepertinya saya harus kembali ke sekolah ya. Sudah lama meninggalkan sekolah. J pun terbalik. Maaf ya teman-teman. Okey, tak mengapa. Di sini kita ada E echo J. Wait a minute. My J was correct, isn't it? Waduh, apa yang sudah terjadi dengan brain saya ini ya, tiba-tiba seperti frozen. E echo J Juliet, Y Yankee, D Delta, L5 W Whiskey, M Mike, H Hotel, R Romeo, Q Quebec, I India, S Sierra, dan akhir sekali kita ada Z Zulu. Nah teman-teman, saya harap kelihatan ya teman-teman. Huruf J saya rasa betul ya. Oh my god, what is happening to my head? Okey teman-teman, ini saja initial yang dibuka untuk hari ini. Tidak mengapa teman-teman ya, jika saya rasakan huruf J ini masih terbalik, kamu boleh memberitahu saya di kolom komentar ya. I'm very confused at this moment, dan saya menarik energi seseorang yang duduk di kerusi yang ada roda. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan hari ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Senantiasa bersemangat. God bless you all and keep spreading the love you guys. Salam sayang dari saya, and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.